Rysait digon syml, ac felly mae digon o gaws lleol i gael gyda ni. A heddi wi wedi defnyddio llaw, caws Llangloffan. Mae hwn, fel chi'n gallu gweld, chi'n gallu briwsioni fe, gratio fe, neu chi'n gallu, mae hwn yn, yn digwydd fod yn gaws chi'n gallu jyst dod i mewn. Ond mae'n bosib defnyddio unrhyw math o gaws, ydy? Odi, odi. Um, un sydd yn toddi'n rhwydd. Um, ond dim ond bod chi'n yn ychwanegu caws. Beth sydd gyda fi mewn fan hyn, fi wedi dodi, mae eisiau cwrw yno chi. O. Chydig o gwrw. Ie. Yeah. Chydig bach, ie. Yeah. Gwrw Cymreig fan'na. Mae gyda fi wedi dod i mewn fan'na, fi wedi dod i ychydig o fenyn yn barod i ddechrau fer i ffordd, a chydig o um, mwstad crai, um, graen. A mae hwn yn rhoi bach o gic iddo fe. Mae'n rhoi cic iddo fe, y menyn, a wedyn wrth gwrs wi'n defnyddio blawd blawd lleol. Eto, mae'r cynnyrch yma i gyd, mae hwn nawr gyda'r slow food yn cael ei um, enwebu fel yr un o'r um, ŷd cynta oedd ar gael yng Nghymru. A mae wedi cael ei ail-greu a'i ail-ddodi nawr. Mm -hmm. A mae'r pecyn da fi fanna. Felly cymysgu hwn fan hyn, ie? Cymysgu gyda'r blawd a wedyn rhywbeth arall sy'n rhoi tipyn o gic iddo fe yw'r Worcester sauce 'ma. Cic bach arall. Cic bach arall. Blas bach arall. Ond ychwanegu, a gweud y gwir, chi'n gallu, a ma'r menyn a popeth, gallwch chi wneud hwn, dod i fe yn y rhewgell neu yn y fridge a defnyddio fe pryd chi'n mofyn. A wedyn fyddwn ni'n rhoi hwnna ar dost. Ar dost. Odi, mae Ag... tost wedi yn barod ma. O! Ond y un peth fi'n credu sy eisiau dod lan, yr un peth â pob bwydydd a dweud y gwir, yw dod lan â nhw i yn amserol yn 'i ffordd. Ni'n bita bwyd yn hollol wahanol nawr, 'dyn ni ddim yn myn' mas bob dydd i ga'l Michelin star. A gewn ni flasu bach achos mae'n edrych yn hynod o ffein, Margaret. Wel, beth wi'n myn' i neud, achos bod yy wi'n teimlo bod e myn' i alw fe yn Posh. Posh. Fondue Cymra'g, 'run peth â y Ffrancwyr, wel mae'n fondue gyda ni, a ma' hynny'n gobitho wedi toddi, a ma' brechdan, a os dodwn ni fe me- yn y potyn bach hyn. Reit. Gallwch chi roi ca'l dips bach wedyn. Un i ti, Lyfli, Alun. diolch yn fawr iawn. O, 'na ni, a dipio fe mewn. Dipio fe neu dodi fe ar hwnny yn rhwyddach i chi falle i fita. O. Cer di amdano. O, diolch yn fawr. Diolch Na, o galon, ti- Margaret. ti'n gorfod siarad, so Reit, na i fyta. 'na ni, co ni. Reit. Hyfryd iawn, edrych yn grêt. Diolch o galon, hyfryd. Neis iawn. Neis iawn, hyfryd.